Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya Aditya Fitriana, NIM A11 2024 1604. Di sini saya akan mempresentasikan proyek data science prediksi kelangsungan hidup pasien hepatitis. Kesehatan adalah hal yang berharga. Data yang saya gunakan merupakan dataset multivariat dengan fitur memiliki 19 fitur, mencakup 3 tipe data kategorikal, integer, dan real. Jumlah sampel terdiri 155 instansi catatan medis pasien. Di sini sudah ada data EDA-nya, klasifikasi. Di sel 3 ini kami menghubungkan Google Colab dengan Google Drive karena wajib supaya Python membaca file dataset hepatitis data yang disimpan di folder Drive. Untuk sel 5 ini membuat folder khusus untuk menyimpan hasil grafik. Nanti kalau programnya selesai itu gambar grafiknya otomatis tersimpan di Drive. Sel 6 membuat daftar nama kolom karena file ahli datasetnya itu tidak punya judul header. Kita menambahkan dari variabel tables di sini. Untuk sel 8 ini, untuk sel 7 kami menggunakan PD.csv menarik data ke dalam tabel data frame. Sel 8 memerintahkan Python mencetak print konfirmasi dataset berhasil dimuat. Jumlah barisnya itu ada 155 dan jumlah kolomnya itu 20. Sel 10 dan 11 ini secara otomatis memisahkan mana kolom numerik dan mana yang kategorikal. Sel 12 mencetak daftar fitur numerik dan 0 fitur kategorikal. Sel 13 ini berfungsi untuk menampilkan 5 baris pertama dari data. Di sini itu menghitung proporsi target. Jika hasilnya keluar angka 79% pasien hidup dan 20% pasien meninggal. Di sini ini menampilkan ringkasan statistik yang tadi kita bahas. Nah, ini adalah kode untuk membuat grafik batang yang muncul di bawahnya. Karena ini grafik berhasil digambar dan disimpan dengan nama 01 target distribusi. Di sini selanjutnya ada saya menggunakan perintah plt subplot 5 di sini. Ini membuat tata letak kotak agar semua fitur numerik divisualisasikan satu tampilan besar. Pada baris akses ADX, disk, DV, call, dropna, pins ini 30. Artinya membagi rentak musim menjadi 30 kelompok batang untuk melihat persebaran data secara halus. Analisis grafiknya itu ada pada distribusi X. Kenapa? Karena membuat histogram ini terlihat bahwa pasien terbanyak berada di rentang usia 40 tahun. Sehingga informasi frekuensi yang kita lihat ini benar valid dan mempresentasikan dataset yang ada. Selanjutnya, saya melakukan deteksi outlier menggunakan box plot. Kenapa penting? Karena machine learning data outlier yang ekstrim dapat mengganggu akurasi model. Sebagai contohnya ada pada grafik plot X yang menemukan adanya satu pasien dengan usia mendekati 80 tahun yang posisinya berada di luar jangkauan normal. Ini menentukan apakah data tersebut perlu dibersihkan atau tetap dipertahankan agar model tetap objektif. Selanjutnya, masuk ke tahap analisis korelasi, membuat cluster plot menghubungkan fitur kategorikal terhadap target. Melakukan normalisasi sumbu-Z terlihat proporsi persentase. Sebagai contohnya, ada pada steroid dan steroid versus kelas di sini. Bisa melihat bahwa distribusi pasien yang bertahan hidup itu berwarna merah. Bervariasi tergantung pada penggunaan steroidnya. Grafik ini nantinya menjadi panduan algoritma untuk membuat percabangan seperti yang akurat. Sel 21 ini
menemukan bahwa banyak fitur data yang hilang. Paling kritis adalah fitur quote time dengan 67 data kosong, 43,23%, dengan grup 9 data kosong, 18,71%. Karena jumlah data kita terbatas ini, saya memilih untuk tidak menghapus baris yang kosong, melainkan mengisi imputansinya. Dan penanganan itu strategi numerik sel 27 fitur angka menggunakan nilai median, memilih median daripada rata-rata karena median lebih stabil. Outlier tadi yang kita temukan di tahap spot dengan nilai median 85. Sel 28 ini fitur kategori menggunakan mode nilai yang sering muncul untuk mengisi kekosongan. Sel 29 ini hasil pengecekan pesan tidak ada missing value di sini atau data sudah bersih. Ini membuktikan proses imputasi ini berhasil 100%. Dan sel 30 ini semua kolom menunjukkan angka 155, yaitu non-null, yang berarti setiap baris ini memiliki nilai lengkap memasukkan ke algoritma pembelajaran mesin. Sel 30 ini saya melakukan pengecekan terakhir untuk duplikasi proses pembersihan. Jumlah data tetap konsisten di angka 155 baris. Nah, selanjutnya sel 36 ini proses target encoding mengubah pas menjadi 0 dan 1 serta label encoding untuk fitur medis kategorikal. Dan sel 37 itu proses fitur engineering berupa binding usia menjadi kolom age group. Pada sel 39, saya melakukan pengecekan struktur data final. Bisa dilihat bahwa dataset sekarang ini terdiri dari 155 baris dan 21 fitur yang semuanya dalam bentuk angka numerik dan tidak ada lagi nilai kosong 0. Ke sel 40 itu proses pembersihan fitur bernilai konstan fungsi nunik. Sel 41 itu struktur data final memastikan kolom bertipe numerik setiap pemodelan. Pada sel 42 ini, saya melakukan analisis korelasi menyeleksi fitur terbaik, menemukan bahwa fitur age dan age group korelasi terlalu tinggi 0,913 untuk memutuskan menghapus salah satu guna menghindari duplikasi informasi yang berlebihan bagi model. Dari grafik korelasi ini terhadap target, saya mengidentifikasi bahwa variabel ascidness dan albumin ini merupakan faktor yang berpengaruh. Hal ini masuk akal medis membantu model decision tree untuk menentukan keputusan diagnosa yang akurat. Dan sel 4 ini, train test split ini rasio 75/25 ini menggunakan 75% data 116 baris, melatih model 25%, sisa 39 baris. Random stat itu 42 menggunakan angka ini agar pembagian pada data konsisten dilakukan ulang. Stratified sampling ini sangat penting karena jumlah pasien yang meninggal jauh lebih sedikit daripada yang hidup. Untuk sel 44 dan 45 ini menggunakan algoritma decision tree classifier. Parameter default membatasi kedalaman bound atau max deep ini
hanya sampai 5 tingkat agar bahan keputusan tidak terlalu rumit dan tidak menghafal cara berlebihan overfitting. Model ini dilatih menggunakan X-Train dan Z-Train. Z-Train dan X-Train. Di sini terlihat akurasi training 87,07%. Akurasi testingnya itu 79%. Analisis saya terhadap selisih gap itu sekitar 7,58%. Ada peringatan possible overfitting detection. Performa ujian sedikit menurun saat latihan. Itu hal yang wajar diperhatikan. Sel 9 ini model berhasil menebak 29 pasien live dengan benar. Namun, model salah menebak 6 pasien die sebagai live. Hal ini krusial dalam medis karena tidak ingin melewatkan pasien yang beresiko tinggi. Visualisasi ROC kurs ini seberapa baik model membedakan antara pasien yang selama kelas 1 dan meninggal kelas 0. Posisi per parameter tuning yang dilakukan telah berhasil menyeimbangkan model. Tidak lagi sedang menebak mayoritas fitur klinis ini seperti hasil tes SVOT dan bilirubin. Hasil tes bilirubin, protein, dan age. Ini bagian paling penting dari analisis, melihat fitur berpengaruh bagaimana model dioptimalkan. Agar pohon root dimulai dengan pengecekan asistes kurang dari 1,5 through mengalami asisten model langsung ke bilirubin. Ini menunjukkan logika, maka secara otomatis mengklasifikasikan pasien. Untuk itu, di sini ada basan biru itu memiliki AOC, ROC, basan biru AOC 0,876, 813. Maaf di sini. Baseline hanya berhasil mendeteksi 2 pasien yang meninggal dengan benar, true. Optimismnya berhasil mendeteksi 4 pasien yang meninggal dengan benar. Dalam konteks medis, kemampuan mendeteksi hepatitis pasien meninggal kelas DAI lebih berharga daripada sekedar akurasi tinggi. Model optimisme berhasil mengurangi jumlah pasien DAI yang salah diprediksi. Dari 6 menjadi 4. Ada di bawah. Baseline hanya berhasil mendeteksi 2 pasien yang meninggal dengan benar, yaitu true negatif. Optimisme itu berhasil mendeteksi 4 pasien yang meninggal dengan benar. Meskipun nilai AOC ROC model baseline ini secara statistik lebih tinggi 0,876, model ini overfitting kelas mayoritas pasien yang hidup. Hasil optimasi saya jauh lebih unggul secara klinis karena meningkatkan kemampuan deteksi pasien berisiko tinggi 100 dari 2 menjadi 4 pasien menjadi terlihat conversion metric. Terima kasih. Sekian presentasi dari saya.